Сәлем достар, сиздермен бірге. Gakku TV Movies. Арнасы. Мен сиздердiң видеоларыңызды сiздердiң авторлық құқықтарыңыз арқылы салайын деп едім. Бұмен сiздерге теги зор жақсы жақтары бар. Аз дегенде миллион жазылушы балы мүмкін. 6 миллиард жазылушыға дейінгі мүмкіндiгi бар. Я был казык истинный мункин. Бирок был шиндык кожаны сады себе бимен сиздердин видеоларын изды жуздин астам тилдерги субтитр лаймын. Егер сиз видеоны саны надеян карсин из жане сиз Gakku TV немесе Musan Entertainment балмасын вздар Gakku TV нен ресми арнасын асы видеонын силтимесин калдырынышын. Айтиниш, бұл қазақ телевизиясында мұтуға апырар жол екенін ұмытпыңыз. Егер тусин бесіне записынедан қарап дұрыс тусинеп алыңыздар. Келесі кездескенше.